àti sọ fún wọn lórí ẹlòdọ mítà ló ń dọtí bí àtúrò ẹlò ṣe ń jẹná mítà ń jẹná àti sẹgbẹ kòyẹ káyíká ilé olúwa máa dọtí ó já sọ náà wípé àwọn áńgẹlì ó tújú mẹta tó wà mí wá wọn ń rí bí ìdọtí à ń sọ fún ọsọ fún ọ èmi mo jẹ eléyìí olúwa dárí jù mí ó dùn mí ọpọlọ bí gan kọrin ó ní láti inú yún títí ìdọgbọn ọhún padà sí mọ mi sí padà Change no funny.